nanan babotte gurinei Buddhor hitopodes dinei buji denai. Hone hottoman ikkan guri bujile hobor no pem. Mui do hub mon di suniriyong. Hub dole hoi di, gom lakke mottun no ai de. Ekko tomattun gom lagile no lagile ai. Ei de, ei je jebabe holo bhante te, oi otitore hetu lage. Otitore juni hetu tele, se manuchchune ei babotte hamani gotte tarattun sob somoy hi hoide ucche gore, hi hoide bol udi, edokken ei babotte hamani gom lage, mon huji bab thai, ese sidikken. Eyo sidikken age, tumiyo judi edikken gurinei dole dale punyo hetun poripunno guri parode oi, ei icche gotte, pille gotte, obbej gotte gotte tomattuno se bej guri jokke punyo hetu utponno obakkoi, ei babotte hamani gotte ucche guribo, ei babotte hamani gotte bol udibo, utsaho peba sekkene, alsi no guribo, pije puri no theba. Ja hok, ei hiju hoda hobar agendi sei Tothagoto Bhogoban Buddhore sosroddha bondona janang, pujjo Bonobhante udijeyo sosroddha bondona janang, ar icche punyo holabot bhante dagire somotto tumi ai turottun jara iccho bekkunor suk ok, mongol ok, eyan ekkan baledi janine tomar aro toma uddije iyan ekkan hoda hodung jangor, dole mon dine amon gurine suni thago. Ei, balokkani hoda hobar age. Ekkuno hon hodan hone huban hobo, huban hole bej thik obo, hoi no pajje oye de. Te ei bekkune do majon togode noi. Majon ekkan togo, aro hi hoide ei hiyet suk santi togo, mane majon togo, manuchun bekkun majon obatte ole mane nijot nijot jebak. Ar majon har no lagede, en lage do. Tumi juni ecche bekkun iyun jara jara eccho, jonot mile ektala building, ditala building, tintala building, settala building, te do suk no olun ni. O, jado gede ekkere nijedi guri thebar lagun. Ok no ok je building ole ekkere ekkan gom lage do. Jukko onusare siyan hoda hoide ai. Se majon lagatte ai sekke ole. Te siyan ekkan abar hoda agede olode bana majon oleyo no obo, te building bola oleyo no obo. Hiyet judi suk no thai de oi, o, hiyet bile nitto bile hiyet sara 12 mas bile 12 mas je phire. Hoda hoda honde sara 12 mas phire sibe, se babotte. Hiye sukkano lagibo aro. Ei hiye sugo lage, aro majono bile lage. Ete sekkene hiye suk thebo, hiyet hono rog bedi no thebo, osuk bisuk no thebo, sob somoi gom, susto, poripunno. Hi hoide deho sompotti ai, hi hoide nirog sompotti, ya, sikkene ole maden te oi bekkani poripunno oi. Te ei je jiyano hoda prosongo tullong, majono hoda, nirogo hoda, iyen ekkan age bisoy. Opor dige te hi bana majon ole obode, building bola ole obode, nirogi ole obode, te sikken guri guri hoi jonmo hadi pariba de? Bej hadi no pariba. Hitte bej hadi no pariba? Te bottomane tumi so, kisu manuj se iye darattun age, tha oye, majon babotte manuj, majon onei oi, dhormo punyo no gotton. Dhormo punyo do no gotton, no gotton, aro nanan hi hoide osamajik karjokolabe lipto dogan ole, noi ne? Sele bohut dege sedokken, diba tumiyo hobor peba. Te ei je tara bekkani tene teyo punyo ham no gotton. Te Tara thik rage paribak ni? Ei toma moteyo age porokal. Te Buddho dhormaniyo hoi, hakkon age ei de Arjo Bodhi Bhanteyo hoide, ihokal porokal. Ihokalotte baji jedokkon ago, ei baji agode siyanore ihokal hoi. Muri je jai, aro hudu jonmo ogoi, siyan porokal. Bujode? Muri jeinei je bile tomar ja hissu ghor, ja ta poribaro sodosyo muri jeyondoi. Bile dhora jok ibe upasokko, hi ekta honne Baburam ore? Prottoy. Prottoy, dhora jok bile upasok Prottoy babo, ma bappun bile dobo mara jeyon. Ei tara mor aju nanu obak diya. Ta bap ma mane mo aju nanu je. Te upasok Prottoy babo ma bappun bile muri jeyon doi. Muri jeyon mane porohalat jeyon de. Porohalat jeyon de siyon udo jeyon. Jidu jedak tar, jidu jebalak jeyon siyon. Hintu jonmo oyon doi. Hudu jonmo oyon doi, siyan hono thik thigana nei. Tara kormo goti onusare ei jonomot baji thakke tara hi hi ham gojjon. Ham gojjonne sinire kormo hoide. Eje se kormo anire otte hi hoide? Di bhage bhag gora jai, di bhage. Ei ham, goda sara jibonot ja hissu ham goro, se ham goro sinire gomade bhag gorle mane ei dhormiyo dristikonot bhag gorle di bhag oide. Ekko otte kusol kormo, ekko otte hi hoide pap kormo. Ei pap kormo, kusol kormo, ba iya, okusol kormo. Okusol kormo, kusol kormo. Aro juni ekkan dole hole, punyo kormo, pap kormo. Bujode? Tumi ja hissu ei jibonot ham goro, tumi gorotte se hamanire pap kormo ar punyo kormo name diyane bhag, di bhage bhag obode. Dhormiyo dristikonotton. Te se bidire abar oi pap kormo gorode sini jini jini jodi dhormiyo onusare dhora pada age. Ei je Ponchosilo hoda age, porore hingse no guribatte hoda pada age, porore hoti no gorana, porore iya, ei dugot no pelana, porore duk no dena, porore no marana, no dhorana. Ei dhoronor gurinei nijor poror opor bekkani mane ja hissu hi hoide oporore hi hoide khoti gora jai. Se khoti dikko juni gurile jara se khoti dikko gorodon, ei sibe olode hi hoide iya pap kormo hoi sibere. Sibe olode pap kormo ongso. Ar opor dige ei je ei dhoronor ecche je tumi iyot egottor oyegi, ei je bhikkhu songho egottor onei bile tumi ei songho dan dila, osto poriskar dan dila, bile Buddho murti dan dila, phul dan dila, paniyo dan dila. Ei dhoronor ja hissu daniyo bisoy age, dan kormo jonito punyo kormo, tar porendi je paccho sil loyo, panatipata beramoni sikkhapadam, adinadana beramoni sikkhapadam, sil palon jonito punyo kormo. Aro jodi bile hi hoide, ei je bhabona hoda, 40 prokar hi hoide onusriti, bhabona, somot bhabona hoi sibe sigunore, tar pore bidorshon bhabona, edik gurinei bekkani milinei 41 prokar bhabona poddoti age. Se 41 prokar bhabona poddotittun ei bidorshon bhabona jar tar pokke sombhob noi, hintu 40 prokar je bhabona hoda age, sittun je hono hissu ekko bhabona je hiyo guri paron. Tobe no janile abar anecche anecche bhabona guribatte mana age, jana puribo. Ya, harottun judi bhabona guribar mon odi oi, je ecche thale bhante dagottun dole pijor gurinei guri ekkere dole jani juna bhabona guribo. Ei bhabona guri to, bhabona gorana jonito punyo ham, sil palon jonito punyo ham, dan gorana jonito punyo ham. Ei somporkito jinis jini age. Ei baireyo o mui jiyan hoyong, porore no marana, no hi hoide no dhorana, hoti no gorana, mare no pedana, sini ja age, siniyo je punyo karmo, iya, punyo kormor ongso. Ei siniyo punyor ongso siniyo. Ebabe gurinei ei goda bekkuno jibonani, toma jibonani ebong ki ama jibonaniyo, ami je bhantegun agi, bhante dagi jibonaniyo sedokken. Ei diber ongso bhag obo se kormoani ekkan jibonor moddhe. ja kichu ham gora jai, se ham gora jai de hamanittun, se bhabe sini bhag obo de. Ei pap kormo, punyo kormo bede, te hi hoide, oi goti lab guribo sibe. Oi goti lab guribo hi hoide mui muri gelegoi, muri jana porendi, oi porohalo siyen sikke obo de. Ei porohalot jadegoi punyo ham judi bej guri thai, punyo ham ongsobo judi bej thai, te bej thenete sibe jini sangadik guri hi hoide, ei boloban oide oi. Bej boli ole mane punyo hamo iye bo, bodibo, shoktiyan, ei se punyo hamo shokti bolan do te oi Ajjo Budi Bhante je hoda no saj guri di, uccho hule, dhoni hule, raja hule, sreshti hule, uccho bongsot, edikkene ei sidu mui bo di sibe. Se punyor phole. Ar judi pap kormo judi bej thedai di oi, pap kormo bulor hi judi te dola moda guri jai de oi, ei je uccho hul, dhoni hul, raja hul, uccho bongso ekkano bada no hebo goi. Sorgo mukti bada no hebo goi. Edikke gurinei manjor jibonani hi hoide, ei jogodor moddhe ei gunnoyoman, soloman agede, probahoman obosta agede sibere hoide. Iyottun iyot, iyottun iyot, ei jonmottun muribong, aro jonmo obongoi, aro se jonmot tebong, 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 aro siyottun muribong, aro jonmo obongoi. Ebabe solte age, solte age. Ei solte agede ibettun mukto obatte sele mane ei dikken dhormo gorot, te suttorot no jangor. Oi umle poille hoyonge hodanot ejongor. Ei se building bola hoda, majonno hoda. Ei dikke gurinei punyo ham gurinei guri tara puno jonmo obakkoi, punyo budi, punyo budi loi tara jonmo obakkoi sigune. Nana bido punyo hormo, ja hi hoide dano punyo, silo punyo, bhabona punyo, ei punyo somporkito aro nanan babotte kusol kormo jodi guri thei thai de hono ekko bekti, ei se kusol kormo jonito te hetubo loi, ei je uccho hule dhoni hule sini jemon jei paribo, pasapasi ei je uccho hul dhoni hul punyo loi jeyede, oi hulle hoyong ase hodan gaga puron obogoi. Je building bola obogoi, tenga poije bola, dhon sompotti bola, attiyo sojon bola, abar attiyo sojon o lage. Tui juni tenga poije agon, dhon sompotti age, bekkani poripunno age. Attiyo sojon nei. Eto attiyo sojon thene tiyo nei, hi thitte nei. Oi siyot moddhe ekkan iye agede, pattokko agede hi? Tor judi hodani thik no thai, hoda judi korkos bhasha hoi, akrosmulok hoda hoi, korkosmulok hoda hoi, sonneye hoda hoi, honno peye hoda hoi, de no hajje hoda hoi, pijunge hoda hoi, baonimulok hoda hoi, ei hodokkani sob. Ei bekkani sini bad di puribo. Se baonimulok hoda, jora no botte hoda, hi hoide parok guri didi hoda, honno peye hoda, rag rag, goj goj, de no bajje, hingse, hingse monobhabboi ekkan diye noi. Ei ini bekkani bad di puribo. Ei ini jodi bad dile mane, te tara manje hotte pakke. Se biporedi sob somoi gom peye hoda, hoj peye hoda, norom sure hoda, mane mide sure hoda, oi hudukkun dogandarire honne bo, omuk dogandajje hoda hole muottun mudu juri pore, sini juri pore, sikke no honne. E se dogandari no muani dokken mu gora puribo de, honotta. Oi Mongol Sutro moddhe age, hi hoide, bahu saccanca sippanca vinaya susikke noi, sibe to noi, ei se mudur bason gora pore siyot. Subhasita saya bhasha etang mangalam uttamam. Subhasito bakko hona. Subhasito bakko bason gorana. Subhasito bakko loi bekkunor hi hoide lobi odi dena, appayon gorana. Emon bhabe hoda hobe, je hono jonne hoda hole mane, jahate to hodan doi ekkere ta poran hudi parok para. Abar poran hede na hote ei noi je tare khoti gorana noi. Tare hi hoide, apon guri lona, apon guri lo pare para. Sidikken iye. Eibabe gurinei hi hoide, ei jinis bekkani puripunno obo. Te sorbosesh olode asole ei jiyan hongor, ei tomar bile uccho hule, dhoni hule, raja hule, siyan no mul lokko uddeccho siyan noi. Mul lokko uddeccho tomar amar bekkunor olode nirbanan. Te nirban pebatte jene je oi nirbanore ei iya, lokko gurinei, uddeccho gurinei ei hamani guribede, punyo hamani. Bile Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot. Te orohot oi ai nirban jei parede. Abar Srotapotti, Sokridagami, Onagami ole no pare siyan noi, sinittun jei paribe. O sini olode kromannoye aro jonmo poribo. Srotapotti ole mane aro sat jonom pore te sibe nirban jebogoi. Tar pore Sokridagami ole te sibe aro di jonomo pore porinirban jebogoi. Onagami ole ek jonomo pore orohot onei nirban jebogoi. Te orohot ole ek kusala jebogoi. Te orohot ona ole mane te thum. Te thum hitte gora pore ikkunu, thum gora pore olode idu jonmo ole sungnedi. Mane oye, omile hotte hoda mote bile, tui bile dhoni hudi ecche tui, ghor bile bel tin tala, bek bile tin tala, ser tala building oye, osuk bisuk bile nei, rog bedi bile nei, geti ate sojon poripunno boron, hana pina poripunno boron, hissu obab onoton nei, onotte de duk nei. Hoda hoda hono hongotte ar, hissu ni duk nei tor. Te hintu ekkan bisoy olode tui hi hoide poriborton guri nw paribi. Hi poriborton guri nw paribi? Ei sut bad diye, sam side side oye, ado gile sigun sat gotton, boya bukko bole sola, ye bukko bole dora oye, boya de hailo bole benga oye. Siyan aro hi hoide iya perebar ju nei. Bekkani pere parleyo siyan pere nw paribi. Hi hongotte? Buro o porede. Buro oi puribo. Emon oi, ya, ubasok gori, Rimina abo sulan goda dubo jiyegoi. Rimina abo sulan de, ta sulan goda dubo jiyegoi bili. Ebe etara sulan ni bile dubo. Aste aste. Iyot ubasok Tomono do age, ta sulan o dubo. Ini bodole banne. Sam side obogoi. Oi aste gurinei hiyani dikke obogoi. Ini sobab dhormo. Inire bodole banne. Buro ole goi je duk no pa, duk no pebo ne. Jara buro on, tara je hon do, buro oyong, no arongor ar. Mane hissu osuk bisuk nei. Oi bana buro oyong no paro, se hodan do te hobo pai. Te poriborton guribar je jur nei. Tar mane dukkan je age, e dukkan age hinitte, tumi se bade, se dhoni hule ucche hule jemon tomar lokko thebo, pasapasi oi nirbanan sob somoi aoj guriba. Nirban aoj gora puribo ucit, bujode? Nirban pratna gora puribo, trishna hoi guribatte pratna gora puribo, bor maga puribo ucit. Ebong se doge gurinei ham gora puribo. Te punyo ham guribatte alsi no oyo kena, ei je dhora jok bile bottoman jonomot tomar jodi pujor gora oi diye oi je, tor mono aja purini no purai, tor mono aja purini no purai, etar mono aja purini no. Ekjone dole hoi no paribo de je tomar ei jibonanot mono aja pureye. Haro na haro iyedi, o ba omukkano dada olondi, somukkano dada olondi, hono hono mile morottan aoj goron, hono hono morode majon aoj goron. Hiye se, hiyor sikkito ona ba iyode baj jeye, hiyot majon ona baj jeye. An hono tine, hono tine opuron hoi jai. Hitte opuron toi, e sindiyo tomar oi punyo bolan hom agede. Punyo bolan hom thanar karone ei je ei jibonot mono aja no porai. Ei jibonot mono aja jehetu no porai, ei siyan bujine buji hobor pene he, tar mane tui bujibe de ekkunu oi otit jonomot, ago jonomot thik moto punyo ham no goroj, thik moto sil no palaj, thik moto bhabona no goroj, thik moto dhormo hoda no sunoj, thik moto hide dhormo loi tui ludu pudu guri no ele, e se karone tor punyo ekkana hi hoide hom hom oi jeyegoi, hom hom roi jeyegoi. E punyo hom hom roi janar karonoi ekmatro ecche ei haronan. Edikke mono aja puron guri dena. Te sinitte mujungedi judi mono aja puribatte sode oi, mujungedi judi bile goda bekkani iyede poripunno, dhono danne poripunno goda sode oi, dhono danne poripunno dej noi, nije o parode saile. E nije judi dhono danne poripunno obatte sode oi, bekkani loi, e jonomot ekkana, ekkere hede ekkayo punyo hamani uno uno ragiyo. Punyo ham motei uno uno ragiyo. Ja ja age pudi, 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 bek punyo hamani guri gurai oi porohalot jebatte jukko guri thebade. E porohalot jeba oyo ekka bekkani porom guri poi parai. E iya ji Buddho somoyot dega jiye. Idu punyo ham gotte gotte manuchun muriyo no tangor. Sorgot dibbo biman utponno oide. Sikken ohoroho proman agede Buddho somoyot. Idu manuchun punyo ham gotte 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 emon punyoban manuj sigun nayo moron, idu tara pegede jeda jeda ham. Tara nange sorgo idu ei homma building, pach tala, sat tala, hi hoide, soto tala, iye building utponno oye taide. Ei punnoban manuchchune se sujog subideni pande, sedokke sujog subideni pande. Ei tumiyo punno juni gorode oi, sujog subide peba, ya, bobissote porohalot pebagoi. Ar juni punno poripunno guri no gorode oi, hi hoide, pudi pudi juni punno guri no gorode oi, ei jonomot jedokke gurinei hi hoide, uno roye, aja no poriye guri roye, je aro porohalot jonmo olegoi, je aja no poriye bade pebagoi, aja de puron no obogoi. Sinitte ei nijor se aja onore babinei babi punyo hamottun hono motei nijore hi hoide bad no dibade ai. Sob somoi punyo hamot nijore jorito raiba, punyo ham boi ludu pudu guri theba. Ei punyo ham ludu pudu guri thakke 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 ek somoi gaga bekkani poripunno obo odi ai. Bujode? Oi ai, ei porjonto hojinedi je osto poriskar dan, songho dan, aro pindo dan, nanan babotte dan dinedi ja kichu punyo olo, ei punyor darai tomar bekkuno suk ok, mongol ok, uttorottor sribriddhi ok, toma porolokko gitiuniyo ei punyo lab gurinei tara sugi odok, ek somoy bekkunor dukko mukti nirban lab obar hetu ok, ei hoda honi oi mo hodan iyot thum guri dilung.